Уггар хьалха хӀара группа йинчун кхайкхар деш боху вай. Цул тӀаьхьа иштта группаш йинча кхайкхар деш боху вай. Любой ша группа йина-кх, группа йинчу хенахь оцу чу цхьа а дуьхьайна гӀо хӀума тасийта ца еза. Ловзар далахь, синкъерам далахь, я хӀуъа елахь, мел смешно елахь, цхьа дерзийн зудабераш гуш, масала, ах, нах гуш, нос гуш, зудабераш долуш, дӀа самукъане клип, я КВН ел бохуш, Ӏам шу туьйсуш, иза чӀогӀа дика хир дац, чӀогӀа дика хир дац иза. Цундела хӀара группа йинарг вуй, цунна кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала барт хоттур бу, хӀокху чохь хьарам хӀума цо даржадайтахь. Вай муьлхха хьалаьцча, хийла бераш хуьлу вай дуьхьа, дуккха вежарий хуьлу вай, сан ши-кхо группа, я пхи-ялх группа, я сан дин чохь группа чохь вай бохуш Ӏаш. Делахь ша группа йина-кх, оцу группах лаьцна кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ барт хоттур бу цуьнга. ХӀунда хӀокху дуьнен чохь вай мел дина долчу къамелах дуй АллахӀ барт хоттур бу вай. Цундела шаьш еш йолу группа елахь, йина елахь, оцу группи чохь пайде дерг даржадайта. ГӀониг ма даржадайта цхьаллиг цхьаъ. ГӀониг ма даржадайта. Масала, группа йинарг мила ву? ХӀокху чу нагахь санна цхьа боьха клип кхосса, боьха бохург ду, ловзар, цхьа дуьхьа, цхьа пайда боцуш долу хӀума дуй, хӀокху дуьнен чохь шена кха, я къематдийнахь цхьа пайда боцуш долу хӀума. Ай, къематдийнахь хьуна цхьа ял хир йолуш хӀума дуй, уьш ма кхийса, хӀокху чу цхьа КВН-ши, ловзарши, цхьа спектакльши, цхьа хьарам хӀумаш дуй, уьш ма кхийса. Хьехам кхосса, хьадис кхосса, Ӏеламнаха аьлларг кхосса. Къематдийнахь вайна цхьа схьаэца ял хир ерг кхосса. Нагахь санна шу чу кхуьйсуш долу клипаш, ловзарш, синкъерамаш, эшарш шу кхуьйсуш йолуш, хӀара группа йина, хӀара группа йинарг вуй, шоьца самукъа долуш Ӏад Ӏаш ву-кх, цунна къа хир ду. Вообще боху, любой группа йина волу стаг вуй, цуьнга кхана догӀучу къематдийнахь ша йинчу группах лаьцна хоттур долуш ду шуна. Группа ца, любой хӀума дуьйцу вай. ХӀокху дуьнен чохь дина долу вай дика, гӀо дуй, цунах лаьцна хоттур долуш ду. Масала, хӀара группа йинарг хьалоцу вай. ХӀара группа чохь пайда берг даржадойту цо, масала, или дуьхьа дика хӀума даржадойтуш ву иза. Масала, и дӀаваьллачул тӀаьхьа хӀара группа лаьтташ ю-кх цуьнан дуьхьа, цхьа ма хӀара держать деш, сацийна дуьхьа, цунах пайда а оьцуш. Масала, хӀокху чохь хьехам хуьлу, хӀокху чохь дуьхьа цхьа пайде хӀумаш даржош, дуьхьа наха пайда оьцуш, лаьтташ ю-кх дӀаваьллачул тӀаьхьа. Масала, дӀаваьллачул тӀаьхьа баьӀшах лаьтта иза. И дӀаваьллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала цунна ял язйийр ю-кх, и группа лаьтташ мел ю. И группа лаьтташ мел, оцу дийнахь мел оьцуш болу пайда, наха хьаоьцуш болу хьехам, хьаоьцуш долу дуьхьа, пайданах лаьцна цунна ял хир ю-кх. И велча а ял язйийр ю цунна АллахӀ Дала. Нагахь санна цхьа группа а йина, и группи чохь даьржаш гӀо хӀума долуш вели, масала, группа йинарг вели. И веллачул тӀаьхьа цхьамма хьалаьцна, и группа дуьхьа дӀакхоьхьуш ю-кх дуьхьа, чу вахуг чу вахуш, ара вахуг ара вахуш дуьхьа, чу эшар кхуш, ловзар кхуш, АллахӀа хьарам динарг чу кхуш дуьхьа, я хӀума ма кхосса олуш хьарам динарг группа лаьтташ ю хӀара. ХӀара группа йина волу стаг вуй, цуьнан къематдийнахь, ай, велча а АллахӀ Дала къа яздийр ду-кх цунна. ХӀунда? ХӀокху дуьнен чохь гӀо болх баржош ву иза. Цуьнан гӀо болх дӀабоьдуш бу, цундела хӀокху дуьнен чохь цхьа гӀо хӀума даржадо-кх вай. И даьржаш мел ду, къематде даллалц къа хир долуш ду вай. Цундела хӀокху чу ма кхосса, цхьаллиг цхьа эшар ма кхосса, цхьаллиг цхьа ловзар ма кхосса, цхьаллиг цхьа клип ма кхосса. Самукъане елахь, смешной мел чӀогӀа елахь, дуьхьа нормал духар долу йоӀ яц и, ма кхосса чу, ма кхосса чу. Кхана догӀучу къематдийнахь уггар хьалха чу кхоссинчуьнга барт хоттур бу, шолгӀа и группи чу кхоссийча, группа йинарг вуй Ӏад Ӏаш волу, цуьнга барт хоттур бу. Цундела шаьш муьлхха группи чу кхуссуш хенахь дика хӀума кхосса. Шайн группа шина а йина елахь, оцу чу гӀо хӀума ма кхоссийта. Масала, аша оцу цхьа ловзар кхуссий, цхьа эшар кхуссу, тӀаккха ловзар кхуссу аша. Цхьамма. Масала, мел ву 20, 30, мел стаг ву чохь. ХӀокху чохь мел стаг, мел хьаш, хӀокху чохь мел волу стеган цӀарах къа хир ду а группа йинчун. Цундела цхьаллиг цхьана метта хьарам хӀума ма кхосса, цхьаллиг цхьана метта хьарам хӀума ма даржаде. Пайде дерг даржаде, хьехам кхосса, пайхамар хьадис кхосса, цхьа пайде дерг даржаде, цуьнга ла мел догӀуш стеган цӀарах, цуьнга пайда мел оьцуш стеган цӀарах ял хир ю вай. ГӀониг ма даржаде цхьаллиг цхьаъ, гӀониг ма даржаде, шайн группаш елахь и, оцу чохь пайде дерг диканиг даржадайта. Уггар хьалха хӀара группа йинчун кхайкхар деш боху вай. Цул тӀаьхьа иштта группаш йинча кхайкхар.